Chin Thuthang rak ngai ringringtu duhdawtmi nulepa u le nau pawl, a hmaisa bik ah Chin Thuthang in cibai kan lo buk. Tuini August ni 19, tlawngkai ni thum ni, zinglam thuthang lal pawl phuannak kan nei ding ih, kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingah kan lo sawm. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Delhi ihsin Myanmar ramri tiang mawṭaw ruk ih zuarsaltu pawl an kai. Hnaṭuan pelh duh lo ruangah nunau dan thir a nawn lo dingin an sul an hlon. Trump sawmnak vekin President Xi Jinping USA tlawng ding. Russia le Laos a tlawng ṭheh ah Min Aung Hlaing cu Cambodia a tlawng peh ding. Yangon ah eihawlnak harsat ruangah samtan in a zuartu an tam. Nu Dal Bual Kim in a kut rori in Bible a ngan suak thei ti pawl an si ding. Delhi ihsin Myanmar ramri tiang mawṭaw ruk ih zuarsaltu pawl an kai. India ram Delhi palik pawl in ramkulh dangdang ih kum 15 sung mawṭaw rukmi pawl zuarsal ṭheutu mi pathum an kaih thu August ni 17 ah Times of India in thu an suah. Delhi NCR kiangkap in mawṭaw mankhung taktak pawl ruh in India ram sung ramkulh dangdang ah an zuar ih, ṭhenkhat cu Myanmar ramri ih pawlkom ṭhenkhat pawl hnenah an zuar ṭheu thu thei a si. Mawṭaw pawl an ruknak ah electronic tawhlem le mawṭaw an cek tikih an luat theinak ding hrangah san man cet thilri an hmang ih, registration lem, high security registration plate, HSRPS lem tuah in ramkulh dang le ramri pawl ah an zuar ṭheu thu palik ih relmi in theih a si. Kum 15 sung mawṭaw an rak ru zo ih, hi kum 15 sungah mawṭaw 100 luan ramri le ramsung dangdang an kuat zo thu theih a si. Tuiṭum an kaihnak ah mawṭaw panga, tawhlem, HSRP lem 104, registration lem 24, phone le SIM card pakhat an kai ngah thu theih a si. Hi an kaihmi ah Manipur ramkulh Ukhrul pengkomh ih mawṭaw pahnih an kai ngah ih ramri lam ih an zuar tum thu theih a si. Mi pathum an kaihmi lakih an lu bik Amit Nagar hi ritthei si ruangah a hlanah khan thubuai 38 nei in thawng rak tla dahtu a si ih, tutiang ritthei pawl ruh in cangvai rerotu a si thu palik pawl in an rel thu theih a si. Hnaṭuan pelh an duh lo ruangah nunau dan thir a nawn lo dingin an sul an hlon. India ram Maharashtra State Beed pengkulh ih Fuhmuan ah fukung hau hna a ṭuantu nunau hlawhfa hrekkhat cun nunau dan thi an neih tikih hnaṭuan pelh kha an duh lo ruangah an sul an hlon lawlaw tiah thuthang zingzoitu pawl in an sim. Beed peng ṭhen ih nunau hlawhfa tampi cu fukung hau a cutnak hmun pawl ah hlehka in sum an hlawh aw vivo ṭheu. An hnaṭuan caan cu nikhat ah nazi 12 ihsin nazi 16 tiang lai a si tlangpi. Hnaṭuan an pelh pang ahcun an hlawh an sung lawng si loin contract latu pawl in an hlawhman an rak tansak bet ṭheu ti a si. Cuhlei ah hna an ṭuannak ih a langte ih sakmi buk pawl ah ek in, tidai le thi neih tikih thianfai awknak pawl a harsat tuk ruangah hnaṭuannak ah harsatnak tampi an tong ti khal in an sim. Cutivek dinhmun pawl ruangah le hnaṭuan pelh duh lo ruangah sul hlon a hriltu nunau pawl an rak umnak a si. Cu hnakih phan a um sawnmi cu nunau hrekkhat cun an sul an hlon tikah neta ah ziang an cang thei ti vek an rak thei lo. Pursum leilawnnak lo le hnaṭuan ih namdoihnak ruangah sulrai suak dingin thu an ṭhencatmi a si ti tla in an sim. Hi thuhla cu a hlanah a rak cang dah ih thuhla a cemfel zomi a si meimei lo. Kum 2024 January thla ihsin kum 2025 May thla tiangah Beed State ih Fuhmuan hlawhfa nunau 115 pawl cun an sul an hlon hai tiah tualsung haldamnak zung cazin pawl hrambun in thuthang pawl in an tarlangmi a si. Farah harsat ruangah le hnaṭuan pelh veten sumlut tawpnak ruangah, hnaṭuan khung harsatnak ruangah le nunau dan rat tikah thianghlim awknak pawl a harsat tuk ruangah ti vekin harsatnak a phunphun ruangah nunau hrekkhat cun a ṭul lomi sulhlan raisuahnak tiang tuah dingah atu thlatu system pakhat a rung cang suakmi a si tiah an sim. Thuthang ngantu mi pakhat cun vei tampi caan ah mi pakhat ih duhhrilnak kan timi dunglam a takram ah hin hril ding a um nawn lomi dinhmun pakhat a rak um thei a si, tiah hi thuhla thawn pehpar aw in a lungsung ih a tuarpitnak a sim ve a si. Trump ih sawmnak vekin President Xi Jinping USA tlawng ding. Tuluk President Xi Jinping cu September ni 24, 2026 ah USA panin a zam suak ding. Ni 24 ah White House ah Trump thawn an tong aw ding ni 25 ah US ihsin Taluk ah a zamkir sal ding tiah thuthang latu pawl cun an tarlang. President Xi Jinping le Trump tong awknak dingah hin kam hnih sumdawn tlangnak, artificial intelligence, AI, Taiwan thu le Hormuz tipiret thu an rel ding tiah theih a si. President Donald Trump cun Hormuz tipiret, Strait of Hormuz cu US ramṭhen sung ih um a si tiah mizan August ni 18 ah a social media lamah a tarlang a si. Hormuz tipi on a si. Tipi sung ih bom kammi pawl khal thianfai ṭheh a si zo tiah Trump in a tarlang. President Trump cun Iran thawn biak awknak zianghman kan nei lo, beo ding khalin ruahmannak kan tuah lo. Hormuz tipiret cu on a si. Tipi sung ih bom khammi pawl khal thianfai thluh an si ih phelh ṭheh an si zo. Iran ram sung lut suak ding lawngpi kan khammi cu a kelten fehpi a si lai tiah a social media a tarlang thu theih a si. Iran Foreign Minister cun US in Iran duhnak vekin beo aw dingin in ngen ciamco tiah a rel ve. Iran thuneitu lam cun biak awknak a um hlan cu Hormuz tipiret kan khar a si tiah an phuang ve thu theih a si. Russia le Laos a tlawng ṭheh ah Min Aung Hlaing cu Cambodia a tlawng peh ding. Cambodia thuthang hram Phnom Penh Post cun hmaithla September ah Min Aung Hlaing Cambodia a ra tlawng ding tiah mizan August ni 18 ah khan a tarlang. Min Aung Hlaing hi tufang ah Russia a um lai a si. India, China, Laos le Thailand khal a tlawng hai zo a si. President Putin cun Min Aung Hlaing hnenah Myanmar le Russia cu kum 1948 ihsin ṭuantlang zo kan si. Asinain tuinai kum hnih thum hrawng ihsin pehtlaih awknak le ṭuantlangnak hi a hnget kho deuhdeuh a si, tiin a rak sim. Min Aung Hlaing khal in Putin hnenah Myanmar acozah dinhmun in in cohlangnak parah a lungawi thu an sim ih, Myanmar ram cu Russia ih zumtlakmi rampi hnaṭuanpimi ram ṭha si vivo dingin a tiamkam thu khal theih a si. Russia le Myanmar ram hnih in ralrel dan lam khalah zirtlangnak an nei dah zo ih, Russia in Kawlram ah nuclear dattha peknak cetzung, zinan suannak cetzung le a dang inn dot sang pawl a sak tum thu theih a si. Russia le Tuluk hi Kawlram acozah thar pompitu bik an si ih, raldonak hriamhrei zolh tam bik khal an si. Russia ram ih raldonak vanzam an leimi pawl hi tlangmi hriamhrei kai pawl donak ah an hmang tam bik thu theih a si. Russia ram ih sumdawnnak lam tlangbawi a simi Maxim Reznikov khal in thuthang latu pawl ih thusuhmi ah Kawlram sungah zinan suak thilri pawl, dawm pawl le cet thilri pawl an thun luh ding thu, Kawlram lam khal in lo sung suak in ei pawl le puanthan pawl cu Russia ram sungah an lak luh ding thu thuthang latu pawl hnenah a sim thu theih a si. Zingzoitu hrekkhat cun ralhrang acozah in ramleng an pehtlaih ciamco dan hi NUG hrangah cun tlakniamnak a si vivo thei tiah an rel. Hiti vekin ramhnen ram pawl ah a tlawng reronak san hi leitlunpi ih theihpimi president si a duh ruangah le a dinhmun a khohhnget theinak dingin a zuam a si tiin ramkhel thiamtu ṭhenkhat cun an rel ve. Cambodia a tlawng tumnak san bik khal hi ramkhat le ramkhat ih acozah pawl hmaiton a duh ruangah le ram hnih pehtlaihnak lamah khohkhah sinsin dingin a zuam thu theih a si. Yangon ah eihawlnak harsat ruangah samtan in a zuartu an tam. Samcuai khat ting 60 a hung ban tikah Yangon khuahnar ih mi harsa veng pawl ahcun innsang pumcawmnak hrang harsatnak nasa zet a tuartu nunau pawl samzuar an tam deuhdeuh tiah sam thawn sumdawnnak a tuahtu pawl in an sim thu theih a si. Thilman a kai tuk vekin sumpai luhsuak a mil aw lo tuk ruangah fimthiamnak, harhdamnak, innsa man le nitin ei le in sinfen harsatnak tivek a tuartu nunau pawl cun samtan in an zuar ih innsang harsatnak tikiam dingin an zuam tiah innsing ih samdawl tuahtu pakhat in a sim thu theih a si. Cuih samdawl neitu cun inn man pek ding nei lo ruangah sam a ra zuartu an um. Nu le pa sizung an to ruangah sizung rehnak hrang a zuartu khal an um. Ei ding nei lo ruangah sam ra zuar tla an um. Sum luhsuak a mil aw lo ruangah buainak a zual deuhdeuh tiah a sim. Awmnak, thawpit natnak a tuartu a nu sizung rehnak hrang sumpai a mamawh tuk ruangah veng sungah a ṭhang thawn pek sal dingin sumpai cawi ding a hawl nain a hmuh lo ruangah a samtan in a zuar ih a nu sizung a toh thu cetṭhit hnaṭuantu pakhat in a sim ve. Ka nu sizung kan to tikah emergency in paisa cawi ding ka hawl nain khuitawk hmanah ka ngah lo. A ngahnak ding ka thei nawn lo ih ka sam ka zuar mei. Ka sam hi zung 33 a luan. A rih lamah tikal 23 a si ih sam dawr in ting 17 in pe. Cumi paisa thawn ka nu sizung ka to. Sam man cu zung 12 sau tikal pakhat ah 6000 in an lak thok ih a sau dan ih zirin zung khat hnu zung khat a man a sang ve. Zung 33 tlunlam a si ahcun tikal pakhat ah 63,000 tiang an lak, tiah samzuar agent pakhat in a sim. Sam man cu samtom a dawrmi pawl hi tikal pakhat ah 6000 a si. Samphang pawl hi zung 12 ihsin an lei thok ih tikal pakhat ah 6000 in 63,000 tiang a man. A sau deuh a si le a man a ṭha deuh. Zuar dingmi samphang ah hrikti a um ahcun zuar a thei lo. A tawi a sau a rual lomi an lei lo. Zuar hlanah sahriak thuh a theih lo. Sahriak thuhmi sam an lei duh lo. Atu laifang sam man pawl tla cu zung 12 tlun a si le 7000, zung 13 tlun a si le 8000, zung 16 tlun a si le 9000, zung 20 tlun a si le 13,000, zung 25 tlun a si le 40,000, zung 28 tlun a si le 47,000, zung 30 tlun a si le 52,000, zung 33 tlun a si le 62,000 tiah tikal khat ah 7000 ihsin 62,000 tiang an man tiah theih a si. Nu Darbual Kim in a kut rori in Baibal a ngan suak thei. Kum 46 a simi Nu Darbual Kim, Nu Kim in a kut rori in thla 7 sungah Baibal pumhlum a ngan ṭheh suak thei tiah Si Ministry in a tarlang. Nu Kim cu Falam peng Simdihai khuasuak a si ih fanau pariat kilkhawi in amahte ih khuasa a si. Myanmar ram ralbuai ruangah 2021 September thla ah Mizoram ah beunak hawl dingin an hung tlan ve ih tawkfang cun innsang nuntu khuasaknak le innsang cawmawknak hrangah kum 2022 ah Champhai Kanan veng ah an ṭhawn aw sal. Milai cahnak rori ih ngan ding cun ka tlin lo ding. Asinain Pathian Thlarau Thianghlim ih cahnak ruangah ka ngan suak thei fangfang, tiah a ti. Baibal kut ih ngan ding timi cu a hlanah a rak thei dah lo. Champhai a thleng hnuah Mizo pa in Baibal kut in na ngan thei maw tiah a rak sut. Kut in Baibal ngan ding timi hi a ruah dah lomi a si. Hmanseh, Pathian zaangfahnak le Thlarau Thianghlim bawmnak thawn a ngan thok ih a ṭheh suak thei thu tla a sim. Milai lamah cun ka peih nawn lo le ka tlin nawn lo caan a um nain rawl ul in ni 3 sung thla ka cam ih cutin thazaang cahnak thar ngah in ngan lo thiam lo in ka um sal. Ning thluahhlo ih ka um caan khal a um nain a netnak ahcun Pathian zaangfahnak in ka ngan ṭheh suak thei, tiah Si Ministry team thawn an sut ton awknak ah a sim thu theih a si. Cule ka ngan lai ihsin tu tiang ka theifiang zetmi pakhat cu Pathian Thlarau Thianghlim ih umpinak le amah thawn naihniam zet ih theih awknak ka nei. Pathian thu buaipi a hlawkzia khal ka tep ti tla in a sim. Tuikum sungah hin Nu Darbual Kim, Nu Kim telin mi pahnih in an kut rori in Baibal an ngan ṭheh suak. Baibal Thianghlim kut ngan rori ih ngan suak vetu pakhat sawn cu Australia ram Melbourne khuapi ih umtu Pu Hrin Kam a si, tiah Si Ministry cahma in an tarlang thu theih a si. Tuini August ni 19 tlawngkai ni thum ni zinglam ih thuthang kan phuan theimi pawl an si. Kan thuthang a thawk in a cem tiang in rak ngaisak ringringtu nan zate parah kan lungawi. Neta thuthang ah kan tong aw sal ding. Nan zate ni hmang nuam uh le.